N11'den yurt dışı siparişi verebileceğinizi biliyor muydunuz? Evet, ben bu süpürgeyi yurt dışından aldım. Yaklaşık 2 hafta içerisinde geldi. Kutu açılışını beraber yapalım istedim. Kutu içeriğinde 1 adet Type-C şarj kablosu, 2 adet süpürme başlığı bulunuyor. Çekim gücü evdeki şarjlı süpürgem kadar iyi. Küçük bir haznesi var fakat yeterli. Ben zaten araç içini süpürmek için almıştım. Şimdi ufak bir kuru çay deneyiyle size çekimini göstereceğim. Açıklama kısmına anket bırakıyorum. Süpürgeyi puanlayalım. Hoşça kalın.